Hey guys, phung kaham jotono no. Phungni bagwi totra chaya wngjak hwnkhe tini hinkhe ang tamo mui songnai hinkhe taklaini swtwi gurokma se kho hinkhe eko tini swtwi gurok khainai tongo, oro kosoi kisa rwkha hinkhe swtwi kisa tongo. Hwnkhe alu kolom khe rwi gurok chasinai hwnkhe sonai chonai borokno choyaui khorang se chaliya ani. Phunga khe hwnkhe ani khorang soi khe ang tabuk tamjani bo hinkhe. Sono porno rok malai naithokni vlog choyaui. Hinkhe friends rok, video bwskang thana swkang rokno kaisa game ni twi share khainai. Tei norok salbrum no nogo achuk achugwi nai o game thwngwi 2000 ni sai phano kwbang rang ajiui mano. O apps ni mung wngkha Rummy Wealth. Nwng ID khulukha hinkhe no 40 rupees bo bonus manwi painai. Aboni yagulo khainai chwng 100 rupees recharge. Yagulo ang norokno tabuk oro game bo thwngwi phunuknai. Ish, puila puila ba kaham khe rwngya kho ta, loss thangwi paikha ani 10 rupees. Doko kwrwi hinkhe chwng tei waisa haino thwngwi naiphiyulainai. Tabuk hinkhe 30 rupees khe bogwi thwnglaisinai. O jagao kwbangma investment rok bo phai tongo. Yes, tabuk se paisio. Hinkhe friends rok nok nukma khana ang oro jitikha. Hinkhe ang oro tabuk haino hai invest khai naiphinai. Ish, haino hai loss thangjago kha, pano paino hwnwi thwngmani. O kwrwi hinkhe chwng haino hai tei waisa thwngwi nailaijaonai. 3x bit prediction trick no use khainai ang. Yes, hinkhe guys, jitijago kha ang, hinkhe norok nugwi mankha na. Ang tini swrapsani bisingo se bwswk rang kwbangma aji khibikha. Hinkhe ang ani o rang no withdraw khai bo paikha, friends rok norok nugwi bo mankha na. Friends rok, norok bo ang hai khe nogo achugwi rang kwbangma ajina muchungkha hinkhe description box o link rijak tongo, thangwi thwngdi. Hai lamsogo ani YouTube channel o. Tini hinkhe ang kaisa recipe swnamna naijago kha. Obo hwnkha khe toktwi bai alu tei tomato paste khaina kha ang oro. Hinkhe yango tongo, yango tongo moso nala paste khaimani se kiri twi twi paste khaimani swnglia kaham khai. Hinkhe oro risom haching hinkhe tei moso tongo. Hinkhe oro khai piyaj bai tomato no ang paste khaina kha, hinkhe tak songnai omono puila rugwi paigwna, rugwi paiwi bono gura khainai naithok borokno choyaui. Finally guys, munkha ani obo, hinkhe tabuk ang bono gura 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 khainai, hinkhe obono baji baji khainai, khaksa khaksa khai hinkhe naithokna vlog. Finally guys, horni mui toktwi baja khlai tongo tabuk ang. Yango hinkhe alu sukurwi tongo. Rasta kepek khai sukurwi khe. Sukurwi arnang tongkha. Baksa alu kukudo, mane, o kwkhwrang kwkhwrang kwrwi de, abo bagwi munya. Finish. Bo kiri kok thakw. Thapra wngkha. Toktwi rok kisa hor kom kom khaino. Oro nangdi baji khaina nangdi. Ang khe putut patat putut piti piti rijak. Okay guys, ang oro tabuk paste khaimani omo rwi rwkha. Hare. Tini nogon jora mar wngjak, hapang mamwi songmani bagwi. Okay guys, tabuk ang oro tei kisa tongwi tomato paste khaijak obono rwnai. Tei ang toktwi. Sidi kaham khe nas nangliya kuphur kuphur wngjak. Hwnkhe guys, tomato paste khaijak rwi rwkha, hwnkhe som rwkha, hwnkhe tei swtwi rwui rwkha. Tabuk ang twi rinai oro. Twi kisa tei rinai khuri thaisa. Hoskurni bagwi wngwi tongkha. Hingke guys, ang o jotono riwi rwkha, ano je tongmani, hingke so naituknani bagwi chayogwi, obono ang kisa bwtwi ranthokgwi tikhlainai toktwi riwi, hingke aswkno ani tini horni chamung. Nahari ang sitra mitra wng tongo khe ebere. Khaisire, khaisire. Kara son dop dop wng tong khaisino ringya. Mato mato wngse de. O aro juda khulugwi samkha phidi do. Nahari guys. Chini pal rok pura selema se wngjak bra. School o kwcham bai khe abo ani agi school pormani first 1 to 5 jora. Ani agini school kwcham. Mare si sijak liya. Ma tong tongmani. Hare khasi laigana chwng tabuk juda khul doro. Pa enjoy. Tini no ma si sijak liya kun phano nagre. Pa montang. Sini para. Salung to tongthok. Hare chwng ma, oro khabar muna hare. Nyek hadi. Thangya jaga o sam. Phung kaham jotono no tini first time sharing phaimani onek khe chwng life no enjoy khailaijak chini miss bai Riya bai kwnwi bokong twi silbai silbai nangwi tongo. Hinkhe ang pura tongthoksuka pura o sal rok o dino nukha pura moholai beremano kobor kobor sai berema muitu mano. Hinkhe norok comment khe sadi moholaya body no kwlai chwng pura waha kobor khe bere. Hinkhe o sal o din rok no nukha hinkhe pura bwkha rok tongthogwi thango hinkhe tei naidi pura moholaya berema rok hai muitu mano. Takale kisa berai nai jaonai dol tongkha hinkhe ba dol kwrwi hinkhe to ma berai glak. Saichung rok hinkhe bahai khe berai nai ba hinkhe dol rogi rok tongkha hinkhe teisa moholaya rok berai aram nango aboni bagwi. Hinkhe naidi tini first time norok bo ongkhorwi naibai de tini no first siyare ongkhormani mar khai tongthokjak ma. Nusung joli yakun phano andra gundiri wng tongkha.